Haia, croeso I fideo fi a mae gang Stwnsh Sadwr yn yr Eisteddfod! Hei! Bore da! Helo! A pa ffordd gwell I ddechrau'r diwrnod na gyda brecwast bendigedig? Bach o iogurt, ffrwythau, granola, peanut butter. Ywch fel oed yn ei? Sbrwdio'n felly mae'n edrych yn neis I chi ar llwyfan. Da ni'n aros mewn llety hollol hyfryd. Ylwch yr olygfa. Ylwch yr olygfa. hollol, Stwnsh! Sirgar ar ei ore! Fel ni ar y maes. Ar y maes. Mae Lloyd ger I ni yn ei car swish iawn. Ie, chwarae teg. Lloyd yn taxi gwych. Stwnsh! Da ni ar y ffordd i'r maes. Angen lot o cynna ni nawr. Ie, mewn. Oherwydd fi wedi anghofio siaced Stwnsh fi. Fi wedi gadw yn y cabin. Na I prynu coffees. Mae'n drwg dy fi ni a. Da iawn Lloyd. Mae'r siacedi ma'n hyfryd. O, wow! Snazzy! Haia! Ar y maes, mae llawn bwrlwm. Mae yn sir iawn. O, mae mor braf ylwch ar yr awyr las na. Cwmwl yn yr awyr, Max. O, nei. Oedd yn y bwrdd sbaen. Mae Caddi'n gwybod lle da ni fynd. Da ni ar y ffordd I lle. I'r adler. O, be am stopi fan hyn? Cyn I ni fynd. Beth? Mae Jedda fi wrthi'n aros cefn llwyfan cyn I ni fynd arno. Bron amser. Bron amser yna. Beth am ni ymarfer yr handshakes dyn ni? Slick. Fi wedi gwrdd yn mynd yn wyll wrth ni'n mynd yn seiclais. Wyll.